Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уый изӕр хорз абон нӕ программӕйы. Коронавирусы ныхмӕ республикӕйы цӕрджытӕ дарддӕр цӕуынц вакцинацийы. Барвӕндонӕй прививкӕ скӕныны фадат ис цӕрджытӕй 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Дыгуры районы зӕхкусджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕзныг тыллӕгмӕ, уый та уымӕн ӕмӕ сӕм фӕзынд нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм ног техникӕ. Аивады бӕрзӕндтӕм сӕрӕндӕрӕй Цыколайы сывӕллӕттӕн ныр йӕ тӕмӕны скалдта культурӕйы хӕдзар. Райдзаст зал ног сценӕ ӕмӕ агъуыстытӕ нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд Банк ВТБ-йы регионалон хайады разамонӕг Дзгойты Зауырбегимӕ. Ӕрдзырдтой, республикӕйы социалон-экономикон рӕзтӕн цы проекттӕ баххуыс кӕндзысты, уыдон ӕххӕст кӕныныл. Сӕрмагондӕй чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады ныххуыс банчы архайдыл ипотекӕтӕ дӕттыны хъуыддаджы, уыимӕ ма Банчы социалон проекттыл Дзгойты Зауырбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй банчы кусджытӕ фарон стыр ӕргом аздӕхтой коронавирусы инфекцийы аххосӕй къуылымпыдзинӕдтӕ чи баййӕфта, уыцы лӕггӕдтӕй пайдагӕнджытӕм. Фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм майы Куадзӕны ӕрвылазон фестиваль ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ныхас кодта культурӕйы министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Къубалты Эльбрусимӕ. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг министрӕн бабар кодта, цӕмӕй ацы ахсджиаг мадзал ацӕуа бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Мариинаг театры коллективимӕ йӕ разамонӕг Гергиты Валерийӕн ӕнӕмӕнг бакӕнын хъӕугӕ ӕххуыс. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой фарӕстӕм майы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл. Сӕрмагондӕй фӕнысан кодта «Посмотри на их лица», зӕгъгӕ, акци. Къубалты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ акцийы фӕлгӕты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ ӕмӕ архайджыты портреттӕй саив кӕндзысты республикӕйы горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты уынгтӕ. Рахизфарсы районы дарддӕр цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Барвӕндонӕй прививкӕ скӕныны фадат ис цӕрджытӕй 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Уый тыххӕй рагагъоммӕ хъӕуы хи терапевтмӕ ныффыссын. Абон йе нӕниздзинад чи фӕфидар кодта, уыдоны тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Прививкӕйы размӕ уал фӕткмӕ гӕсгӕ пациентмӕ ӕркӕсы терапевт. Вакцинӕ ма скӕнынӕн аххосӕгтӕ куы нӕ разыны, уӕд адӕймагӕн прививкӕ скӕнынц. Бабачиты Алик цӕуы вакцинацийы дыккаг къӕпхӕн. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй процедурӕйы зынӕй ӕмӕ зӕрдӕхсаинагӕй ницы ис. Абон ӕрбацыдтӕн мӕ дыккаг инъекци скодтон. Фыццагдӕр бацыдтӕн, мӕнӕ адӕм загъта, бӕхтӕ кӕй кӕнынц, кӕрӕдзи тӕрсын кӕнынц. Мӕ фӕнды нӕ Ирыстоны адӕмӕн мӕ афтӕ фӕнды зӕгъын, ма тӕрсут, мацӕмӕй макӕмӕ хъусут, ӕрбацӕут, скӕнут, ма ницы, ницы хъыгдар бынтондӕр, уымӕн ӕмӕ скодтон фыццаг компонент, нӕ мӕм тӕвд нӕ уыди, нӕ мӕ хуылфыдзаумӕттӕ мын ницы бахъыгдардтой, нӕ мӕ буармӕ ницы базыди. Мӕ фӕнды, зӕгъын, ма тӕрсут, макӕмӕ хъусут, ӕрбацӕут, ма скӕнут. Цӕмӕй вакцинӕ скӕнай, уый тыххӕй развӕлгъау хъӕуы дохтырмӕ ӕрбацӕуын. Уый скӕны хъӕугӕ иртасӕнтӕ ӕмӕ уыцы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уынаффӕ рахӕссы, ӕмбӕлы вакцинӕ скӕнын ӕви нӕ. Коронавирусы ныхмӕ вакцинаци кӕнгӕ у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг уал скӕнынц вакцинӕйӕн йӕ иу хай, дыууын иу боны фӕстӕ та йӕ дыккаг. Уыцы рӕстӕг сын ӕнӕмӕнг се нӕниздзинадмӕ кӕсынц дохтыртӕ. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонмӕ. Ничего не болит. Ницы мӕ риссы, мӕхи тынг хорз ӕнкъарын. Советон Цӕдисы рӕстӕгӕй дӕр ӕй хъуыды кӕнын, ӕппынӕдзух вакцинаци цыдыстӕм сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Суанг ма нӕ иу скъолайы дӕр ӕрбакодтой. Вакцинаци Рахизфарсы районы райдыдта январы кӕрон. Вакцинӕйы дыууӕ компоненты райсӕн ис Беслӕны, уыимӕ Ольгинскы, Заманхъул, Хуымӕллӕг, Зилгӕ ӕмӕ Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы. Также приоритеты были расставлены. Фылдӕр нӕ цӕст дарӕм, сдзӕбӕхгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм низтимӕ рынчынтӕм, ацӕргӕ адӕммӕ ӕмӕ сӕкӕрниз кӕмӕ ис, уыдонмӕ. Абоны бонмӕ Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны прививкӕ скодтам 2593 адӕймагӕн, дыккаг компонент та конд ӕрцыд 1593 адӕймагӕн. Вакцинаци кӕнынц барвӕндонӕй, хи бафыссӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы, уыимӕ курдиат ныууадзӕн ис поликлиникӕйы. Уый фӕстӕ лӕвӕрд ӕрцӕуы талон, бон, рӕстӕг ӕмӕ вакцинӕ чи скӕндзӕн, уыцы кабинет ӕмӕ дохтыры номимӕ. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кӕрты цъымараты, къуыппытӕ ӕмӕ дзыхъхъыты фӕндаг, стӕй ма бирӕ лыггӕнинаг фарстатӕ сӕ аиуварс кӕныны тыххӕй Гагкайы фырты номыл ӕвдӕм хӕдзары цӕрджытӕ сӕ хъаст администрацимӕ фондз азы размӕ бахастой. Афтӕмӕй уавӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ фыддӕрӕй-фыддӕрмӕ цӕуы. Цӕрджыты фарсмӕ балӕудысты адӕмон фронты уӕнгтӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Къӕвдайы фӕстӕ цъымаратӕ подъездты цур нӕй бадӕн бынӕттӕ, стӕй изӕрыгон кӕртыты у талынг, нӕй дзы рухсдӕттӕн цӕджындзтӕ. Гагкайы-фырты номыл уынджы ӕвдӕм хӕдзары цӕрджыты ма бирӕ ӕндӕр фарстатӕ тыхсын кӕны. Хӕдзарыл тагъд дыууын азы цӕудзӕн. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг архайынц сӕ уавӕртӕ банывыл кӕныныл, базилынц подъездтӕм, стӕй алфамбылаймӕ дӕр. Акс-ма, мӕнӕ нӕ хӕдзары рӕзтӕ иууылдӕр мах нӕхӕдӕг сремонт кодтам. Уымӕн ӕмӕ уӕртӕ дон уаргӕ куы фӕкӕны, уӕд ракӕлд дон иууылдӕр мах пъадвалтӕм. Мӕ дзы бацӕуӕн дӕр нал вӕййы, иу дӕр нал вӕййы. Асфальт дӕр афтӕ. Уӕд нын цы скодтой, куыдӕй райстам духтыйы второй азӕй, уӕдӕй абонмӕ афтӕ у дӕлӕ, дӕле ӕмбӕхсут. Ацы риссаг фарстатимӕ цӕрджытӕ сӕ хъаст бахастой Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ 2016 азы. Бӕрнон кусджытӕ сын дзуапп радтой, хӕдзар кӕй бахӕсдзысты сӕрмагонд программӕмӕ 2017 азы. Уӕдӕй нырмӕ фондз азмӕ ввахс рацыд, фӕлӕ ныхӕстӕ афтӕмӕй баззадысты. Уавӕрмӕ сӕ цӕст ӕрдардтой адӕмон фронты уӕнгтӕ. Ацы мониторинг фӕстӕ фыстӕг ныффыссыстӕм горӕты администрацимӕ, цӕмӕй бамбарын кӕной адӕмӕн, цӕй тыххӕй нӕ уыди ацы кӕрт нырмӕты дӕр куыстытӕ цӕуын нӕ райдыдтой, цӕмӕй куыд тагъддӕр райдайой, ууыл кӕндзыстӕм архайгӕ. Уый тыххӕн ӕмӕ мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕ мӕнӕ дзы къӕвдайы фӕстӕ дон дӕр сымбырд вӕййы, стӕй асфальтыл дӕр дзыхъхъытӕй, къоппытӕй йедзаг у ӕмӕ цы уыдон хъӕуы сымраст кӕнын. Цалынмӕ иуты администрацийы дзуапмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уӕдмӕ ӕндӕр кӕртыты сӕ алфамбылай аивгӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ам ныридӕгӕн сног кодтой къахвӕндӕгтӕ, сцалцӕг кодтой уынгты рухсдӕттӕн системӕ. Горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны федералон программӕйы хыгъдмӕ хауынц асфальт баивыны куыстытӕ, ног бордюртӕ ӕвӕрыны хъуыддаг, рухсдӕттӕн системӕ сног кӕнын, бандӕттӕ, стӕй бырон ӕмбырдгӕнӕнтӕ подъездты цур сӕвӕрын. Ӕппӕт куыстытыл дӕр хъуамӕ ӕрдзурой хӕдзӕртты цӕрджытимӕ, уыдонӕн дӕр ис фадат куыстытӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссынӕн. Цель была программы навести порядок во дворах, территориях Российской Федерации, городах, малых, больших и так далее. И цель была не то, что использовать средства и как-то улучшить, а привлечь жителей этих домов к участию в собственном дворе, то есть навести порядок в собственном доме. И поэтому выделяются федеральные средства, я подчеркиваю, федеральные средства. И поэтому, как сказал руководитель нашей страны Владимир Владимирович Путин, он сказал, что не чиновники определяют, куда девать федеральные средства местного уровня. Еще раз уточняю, не должны депутаты, не должны чиновники какого-то определять. Определяет у нас жители о необходимости включения в программу. Кого включать, определяют комиссии, которые должны быть при каждом муниципалитете, и они должны согласовывать, на каком основании, как, кого включить, кого не включить, каким образом, по каком порядке и так далее. Это территория для жителей, а не для того, чтобы отчитаться. Уӕдмӕ та уал Гагкайы-фырты номыл уынджы ӕвдӕм хӕдзары цӕрджыты хъӕуы та радон хатт банхъӕлмӕ кӕсын, сӕ кӕрты фӕзуат сын банывыл кӕныны хъуыддагыл архайдзысты ӕппӕтадӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Гукаты Ирина, Хъараты Марина, Бызыккаты Алана, Ирыстон хабӕрттӕ. Кировы районы саразындвӕнд кӕнынц ног куыстуат, кӕндзысты дзы кӕсаджы куыст. Уый тыххӕй фехъусын кодта бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Батяты Хъазыбег. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕсаг дарыны къабазы инвесторты руаджы республикӕйы рӕзы. Хъӕууон хӕдзарады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уӕй кӕныны кӕсаджы бӕрц Цӕгат Ирыстоны азӕй-азмӕ парахат кӕны. Кӕд 2017 азы хиконд базайраг кӕсаджы кондад уыд 340 тоннӕйы, уӕд ивгъуыд азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йӕ бӕрц 3000 тоннӕйы ахызт. Уыцы бӕрӕггӕнӕн дыууӕ азы фӕстӕ фӕнд кӕнынц 15 000 тоннӕмӕ схӕццӕ кӕнын. Дыгуры районы фӕллойгӕнджытӕ зӕрдӕ дарынц, ацы аз фӕззӕджы хъӕзныгты лӕг кӕй ӕрӕмбырд кӕндзысты. Уый канд боныхъӕды уавӕртӕй аразгӕ нӕу, стыр ахадындзинад ис, цы техникӕйӕ кусынц зӕхкусджытӕ, уымӕн. Аграритӕн сӕ къухы бафтыд ног трактортӕ ӕмӕ тӕнгъӕд хъацӕнтӕ калӕн хъӕдцу кусӕнгӕрзтӕ самал кӕнын. Ныр цы фӕсарӕйнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг машинӕты фӕрцы кусдзысты, уыдон раздӕры техникӕйӕ дзӕвгар хуыздӕр сты, цӕмӕй, уый базыдта Гӕззаты Зӕринӕ. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, уыимӕ ма ӕнӕкъуылымпыйӕ чи кусы, ахӕм ног техникӕ. Дыгуры районы зӕхкусджыты цинӕн кӕрон нал ис. Фӕззӕджы сӕрмагондӕй уалдзыгон куыстыты агъоммӕ цыппар хъӕууонхӕдзарадон куыстуаты самал кодтой нырыккон техникӕйы цалдӕр хуызы – трактортӕ, тауӕнтӕ ӕмӕ хъацӕнтӕ калӕн хӕддзу кусӕнгӕрзтӕ. Уыдонӕн сӕ куысты хатдзӕгтӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ фермерон хӕдзарад Хадатийы зӕрдӕ дарынц, быдырӕй бӕркадджын хъӕздыг тыллӕг кӕй сисдзысты, ууыл. Мӕнӕ техникӕ кӕй, е айдагъ удобрение нӕ хӕссуй, фал ма гербицидтӕ дӕр хӕссӕнӕй ма акустодзӕй хуӕздӕр. Ӕнтӕсгӕ дӕр син фулдӕр кӕндзӕй, куд фӕззӕгъунцӕ, качество дӕр фӕххуӕздӕр уодзӕй. Ныр Дыгуры районы ахӕм алӕмӕты техникӕйы хуызтӕй ис 12, америкаг аст ӕмӕ ӕртӕ уӕрӕсейаг тракторы. Уыдоны хыгъд ма Дыгуры районы хъӕууон хӕдзарады минӕвӕрттӕ баисты ӕртӕ тӕнхъы хъацӕнтӕ калӕн хӕддзу кусӕнгӕрзты хицӕуттӕ. Ахӕм гӕнӕнты фӕрцы ныр фӕллойгӕнджытӕн сӕ бон у мыггӕгтӕй хахгай растдӕр байтауын. Уӕдӕ фидӕны хъӕздыг тыллӕг дӕр хъӕугӕ хъацӕнтӕй хуыздӕр ӕххӕст уыдзӕн. Зӕххы куыст адджын кӕмӕн у, уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ раздӕры хъацӕнтимӕ абаргӕ тӕнхъӕд хъацӕнтӕ сты пайдадӕр. Уыимӕ ныфс дӕттынц фӕззӕджы хъӕздыг тыллӕг сисынӕн. Хӕссун райдӕдтонцӕ дони хузи минеральные удобрения, норматикат гранулированные хаста, нур ба ЖКУ хунуй жидкое концентрированное удобрение. Ма хеобол дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕн, ма хедӕр ратти хуарз бӕрӕггӕнӕнтӕ ма фӕззӕги ӕркӕрдтиан берӕ хуӕздӕр, берӕ фулдӕр тиллӕг. Нырыккон техникӕимӕ фермерон хӕдзарады фӕллойгӕнджытӕ уӕлдай зӕрдиагдӕрӕй бавнӕлдтой сӕ уалдзыгон куыстытӕм. Сӕ къух дзӕвгар фӕрогдӕр. Кӕд раздӕр иу 100 гектары бакусын уыд сӕ бон, уӕд ныр та 200. Нурмӕти 100 гектари нин ку рауайидӕ, уӕд хуарз. Нур ба архайӕн ма 200 гектари онгти дӕр нин бахӕссӕн. Сӕ куыст афтӕ сӕрӕнӕй куы цӕуа, уӕд тауынмӕ бавналдзысты ног къуыри райдиан. Дыгуры районы бӕрны ис 16 000 гектары, уыдонӕй цыппӕрдӕсыл фидӕны апарахат уыдзысты нартхоры талатӕ. Сӕ хъуыдыйы ма ис картоф ӕмӕ сойӕ дӕр ныссадзын. Фидарӕй сӕ уырны, ацы ног техникӕимӕ фӕззӕджы сӕ удуӕлдай куысты фӕстиуӕг хъӕздыг тыллӕг кӕй уыдзӕн, уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны райдыдтой фӕндзай ӕстӕм ӕфсады сӕрмагонд техникӕйы тренировкӕтӕ. Архайдзысты Уӕлахизы 76-ӕм азы кады бӕрӕгбоны. Ӕдӕппӕтӕй уӕззау техникӕйы 40 азты ивӕджы рабалц кодтой Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон хайӕдтӕй. Уӕлахизы парады равӕрдзысты ӕфсӕддон техникӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзты нырыккон хуызтӕ, се хсӕн танктӕ, бронетранспортертӕ ӕмӕ хӕстон хӕдтулгӕтӕ. Иууылдӕр техникӕ ацӕудзӕн фӕлхатӕн дугъ, афтӕмӕй сбӕрӕг кӕндзысты сӕ техникон цӕттӕдзинад. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуынц Уӕлахизы 76-ӕм азы бонмӕ цӕттӕ кӕныны мадзӕлттӕ. Дыгуры районы аив кӕнынц мемориалтӕ ӕмӕ ӕфсымӕрон ингӕнтӕ. Ӕдӕппӕтӕй дыууын ӕртӕ цыртдзӕвӕны. Хъарман-Сындзыхъӕуы ӕфсымӕрон ингӕн сцалцӕг кӕндзысты сӕрмагонд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Скъолаты ацӕудзысты хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинады урочытӕ. Алыхуызон тематикон концертон программӕтӕй сбуц кӕндзысты цӕрджытӕ ӕмӕ сӕйраг хъайтарты ветеранты. Мероприятие у нас Ахӕм мадзал нӕ зӕрды скӕнын ис ӕвдӕм майы. Ам, Дур-Дуры Уӕлахизы парчы арӕзтадон куыстытӕ уӕдмӕ ӕххӕстӕй уыдзысты конд. Ацы парк саразыны хъӕппӕрис бахаста нӕ кадджын хистӕр, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Цалиты Сафарби. Ӕвдӕм майы кадджын уавӕры парк байгом кӕндзыстӕм. Нымӕцты дунемӕ фӕндаг ссардта нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Владислав Маслов сси Ӕппӕтуӕрӕсеон Олимпиадӕйы уӕлахиздзау равдыста иттӕг хорз финансон зонындзинӕдтӕ, афтӕмӕй. Ацы къабазы архайынӕй фӕнды дарддӕр дӕр Гугкаты Иринӕ радзурдзӕн ӕрыгон экономисты уӕлахизы тыххӕй. Хъалонтӕ раст куыд банымайын хъӕуы, ӕфстау та банкӕй куыд пайдадӕрӕй райсгӕ у, стӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ хорз ӕфтиӕгтӕ райсынмӕ хуыздӕр кӕдӕм бахӕсгӕ сты? Ацы фарстатӕ иртасыныл Владислав Маслов архайы ныр дыууӕ азы дӕргъы. Сси ма Ӕппӕтуӕрӕсеон Олимпиадӕйы уӕлахиздзау дӕр. Ныр та хъуыды кӕны фидӕны йӕхи куыстуат байгом кӕныныл. Цалдӕр боны размӕ мыл сӕххӕст 18 азы ӕмӕ мӕхицӕн байгом кодтон брокерон хыгъд. Инвестициты темӕ мӕм тынг цымыдисаг кӕсы. Фӕнды мӕ алыгъуызон компанитӕм ӕфтиӕгтӕ хӕссын. Фӕнды ма мӕ, криптовалютӕ кӕй хонынц, уыимӕ баст информаци хуыздӕр базонын, бамбарын, куыд дзы ис ӕхца кусӕн, уый. Стӕй дарддӕр дӕр ацы къабазы куыд ӕнтыстджындӕрӕй, афтӕ архайын. Ныр лӕппумӕ цы ӕнтыстдзинӕдтӕ ис, уыдоныл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы, фӕнды йӕ экономикон факультетмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын. Ӕмӕ Олимпиадӕйы кӕй фӕуӕлахиз, Уый дӕр ын ӕххуыс уыдзӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуынӕн, ома ӕрмӕст хъӕугӕ гӕххӕттӕ бадӕтгӕйӕ, кӕнӕ та уӕлӕмхасӕн баллтӕ райсгӕйӕ. Самым сложным заданием, наверное, являлось. Ӕппӕтӕй зындӕр уыд теоретикон ӕмӕ практикон зонындзинӕдтӕ равдисын кӕм хъуыд, уыцы хӕслӕвӕрд. Фӕлӕ мын ӕй бантыст бӕрзонд ӕмвӕзадыл сӕххӕст кӕнын. Фидӕны мӕ фӕнды экономист суӕвын ӕмӕ бӕстӕйы хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй равзардзынӕн Плехановы номыл кӕнӕ Уӕрӕсейы паддзахадон экономикон университет. Уӕвгӕ, Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы финансон зонындзинӕдты уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ стыр ӕргом здахынц. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы зонад ахуыр кӕнын хъӕуы цыфӕнды кары дӕр. Уый ӕххуыс уыдзӕн алыхуызон аиуварсгӕнинаг фарстатӕ финансты къабазы ма руадзынӕн. Финансон зонындзинӕдтӕ ныртӕккӕ тынг хъӕугӕ сты, уымӕн ӕмӕ цӕстфӕлдахджыты нымӕц абоны царды чысыл нӕу. Ома, фыццаджыдӕр дӕхи исты сайдӕй бахъахъхъӕныны тыххӕй, кӕнӕ та ӕхца бакусынӕн пассивон кӕнӕ активон ӕфтиӕгты руаджы, уый мах ам ахуыр кӕнӕм. Владислав сси Олимпиадӕйы 47 уӕлахиздзаутӕй иу. Ерысы фӕсаууон къӕпхӕны бацархайдтой 70 000 адӕймаджы. Уӕрӕсейы 85 регионӕй. Сӕйраг къӕпхӕны архайджытӕ та уыдысты 800-йӕ. Гугкаты Иринӕ, Галина Григорян, Дидиккаты Мӕирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Аивады бӕрзӕндтӕм схизынӕн фылдӕр фадӕттӕ фӕзынд Цыколайы сывӕллӕттӕн, ам бындуронӕй сцалцӕг кодтой культурӕйы хӕдзар. Ныр сфӕлдыстадон къордтӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ сӕ арӕхстдзинад хуыздӕр кӕнынӕн. Райдзаст зал ног сценӕмӕ агъуыстытӕ банывыл кодтой бӕстыхайы алфамблай дӕр. Культурӕйы артдзӕст федта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Цыколайы культурӕйы галуаны ис 19 аивадон къордӕй фылдӕр. Бӕстыхай бындуронӕй сцалцӕг кодтой национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты ӕмӕ афӕдзы размӕ ног агъуыстытӕ сӕ дуӕрттӕ байгом кодтой 1000 сабийӕн. Культурӕйы галуаны фидыц – театралон къорд «Хуры тын». Кӕчы рӕстӕгмӕ фӕууй, уой театрмӕ дӕттун. Берӕ фӕлгонцтӕ искодтан. Нур ӕвдесӕн Сирдони милтӕ. Ӕрыгон актертӕн спектакльтӕ ӕвӕры Аркъауты Джульеттӕ. Аивадон разамонӕг йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатт не систы уӕлахиздзаутӕ фестивальтӕ ӕмӕ алыхуызон ӕркастыты. Уымӕй уӕлдай алы къуыри дӕр хъӕуы цӕрджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕнынц хъӕлдзӕг равдыстытӕй. Зӕгъун ӕнгъезуй ма мӕхуӕдӕг сцени дӕн цуппар анзи мӕбӕл ку цудӕй, уӕдӕй нур. Мӕхуӕдӕг дӕр ма гъуди кӕнун ӕмдзӕвгӕ куд дзурдтон сцени. Ма адӕймагӕн уӕддӕр йӕ чи фӕффӕндуй, Хуцауӕй ин лӕвӕрд фӕууй, Мӕ сувӕллонӕй нурмӕ дӕр уарзун театр, уарзун сценӕ. Уӕлдайдӕр ба мӕнӕ нур еутӕ ӕнцон косӕн сесӕ, еухӕн дзӕбӕх нин бацалцӕг кодтонцӕ нӕ мӕнӕ нӕ кӕми косӕн нӕ райони культури хӕдзарӕ. Хъӕбӕр дессаги ремонттитӕ нин искодтонцӕ, ма нин ӕрмӕстдӕр косгӕ кӕнӕ. Цыколайы культурӕйы артдзӕсты цалцӕгмӕ йӕ кусджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр сӕ фӕндтӕ сӕххӕст сты. Галуан ифтонггонд у хъӕугӕ техникӕйӕ, музыкалон инструменттӕй. Иу ныхасӕй, ис дзы алы фадӕттӕ дӕр аивадон куыст кӕнынӕн. Нӕ ӕригон фӕсевӕд сӕ ахуради фӕсте архайунцӕ мӕнӕ ами уой хуарз гъуддаг конд ӕрцудӕй. Махмӕ ами архайунцӕ сабийти хӕццӕ кафунбӕл сӕ ахур кӕнунцӕ, зарунбӕл сӕ ахур кӕнунцӕ, фӕндурбӕл, дала фӕндурбӕл, театралон къуар хъӕбӕр дзӕбӕх архайдибӕл цӕуй. Национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты ныртӕккӕ дарддӕр дӕр цалцӕг кӕнынц ӕмӕ аразынц культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады нысанмӕ гӕсгӕ алы дард хъӕуы дӕр хъуамӕ уа ӕппӕт фадӕттӕ аивадон куыст кӕнынӕн. Дзукъаты Эллада, Дзӕдзойты Фатимӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ацӕудзӕн Цӕгат Кавказы онлайн-кинофестиваль X-Кинофест. Райдайдзӕн августы. Программӕмӕ гӕсгӕ дзы равдисдзысты ивгъуыд азы ист хуыздӕр кинонывтӕ, уыимӕ ма дыккаг кинофестивалы конкурсы раззагдӕр куыстыты. Проекты фӕлгӕты ацыд пресс-конференци. Архайдтой дзы Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, режиссер, зарӕггӕнӕг, продюсер Лӕгкуты Спартак ӕмӕ фестивалы архайджытӕ. Голливуд ӕмӕ Мосфильмы каскадер Персаты Ирбег сарӕзта дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Йӕ архайджыты базонгӕ кодта йӕ куысты сусӕгдзинӕдтимӕ. Мадзалы архайджытӕн фадат уыд хъӕугӕ фӕрстытӕ раттын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мах куы бацархайӕм, уӕд ӕрбамбырд уыдзыстӕм ӕмӕ скӕндзыстӕм ацы кинофестивалӕн дирекци, зӕгъгӕ. Уыцы дирекци райдайдзӕн ӕркусын, цӕмӕй иннӕ афонмӕ бацӕттӕ кӕнӕм ӕцӕгдӕр, цӕмӕй нӕмӕ призтӕ дӕр, цӕмӕй нӕмӕ рӕсугъд лӕвӕрттӕ дӕр сконд, цӕмӕй адӕмы дӕр ӕрбахонӕм, цӕмӕй нӕм уазджытӕ дӕр ӕрбацӕуой, уый та уыдзӕн. та кӕд Хуыцауы фӕнды уа, уӕд иннӕ аз та уымӕй фылдӕр скӕндзыстӕм. Фӕлӕ мӕнӕ абон та нӕ зӕрдӕ ууыл дарӕм, цӕмӕй абон мӕ райсом се ппӕты дӕр хонӕм, ӕрбацӕут ӕмӕ рӕсугъд киноутӕ фенут нӕ хӕлардзинады хӕдзар. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани «Ирыстоны хабӕрттӕ» нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.